Ami ta Awe bon i ta abo di mes? tres edishon di The Market Talks. Asina I mes. mas ku klaro, um, e simannan ta pasa asina lihé, nos ta haya yen pregunta. Anto, um, entre otro, mi kier duna bo happy birthday! Thank you! Pabien, pabien. Danki, danki, Ya no hasi danki. aña awe, Sí. pero la hasi aña un par di dia pasá. Correcto. Dus, um, sigur ku si di nos banda. Pabien. Danki. I awe den un otro edishon um, ku The Market Talks, um, awe nos tin uh, un tema bastante interesante. Sí, esaki ta basá riba hopi preguntanan ku nos ta haña. No solamente, um, bo sa, ora ku nos ta yudando nos klientenan kumpra òf bende, pero tambe durante e kurso Successful Real Estate Selling, ku tin di aber ku e taxatie. Asina mes, anto um, tin hopi preguntanan ku ta raising, dus si abo ku ta skuchando nos tin kualkier pregunta, bo por komuniká ku nos a traves di 594 6757. Anto um, akinan bo por manda nos bo pregunta, pasobra awe nos tin un special guest, Ku ta Joel Cruz di Cast NV, ku ya kaba ta den studio ku nos akinan. Laga nos kuminsá di biaha pasobra e ora ta pasa bai laga nos mane Asina nada. mes, dus ban shute. Joel, un felis mainta. Danki pa kompañá nos. Kon bai? Bon dia, bon dia. Danki, danki pa e invitashon. Bon, nos a bin bishita bo su rato. Mi a bin ku mi tata, Milo. Milo Cruz Awesome. ku tambe ta, bon tambe no, e ta e guy kinan. Sí, e ta esun konosí tambe, E hopi. ta taxacteur, e ta Sí. esun ku ta beëdigd pa taxacteur, i e tin kiko 30, 40, sopenta aña kaba den taxatie world. Di aña 81. Wow. E aña aki mi ta hasi 45 aña. Oh, wow. Wow. Anto ya, mi tata ta semper ta splika mi kon nan a kuminsá ku taxatie rapport e temponan aya. Por ta ban kuminsá un rato, djis Den 30 secondo, Sí. con e taxatie mundo a cuminsa na Aruba e temponan ya? Pa nos comprende, anto djei pa nos yega Sí, awe na sigur, sigur. 2026. E temponan aya tabata e ingenieronan hulandes te esunnan cu tabata haci taxatie. Nan ta bini, toevallig mi a haya un par di nan pa pinta un plattegrond chikito, anto mi ta cu kico nan ta haci. Eynan e tur cos a start. Bo tabatin Jan Brouwer, bo tabatin Henk Timmers, bo tabatin diferente di hendenan. Ku tin añas hasiende. Anto un dia un un puntra mi, Bo ke siña? Mi di, Klaro. Pero e tempu ta un skibi, nan ta skibi, kalkulá, tap. Awendia no, nos ta. Dos pagina por ta. Sí, bèrdat. Mi kier a puntra si ta tin e mesun inhoud ku tin awor. Loke nos tin awor aki, kon nos ta hasiel? Bueno, dor ku mi ta asina bon riba, un tiki bon riba computer, Anto mi design completamente nobo un form, pero den un database cu ta especialmente traha door di mi pa mi. Sí, dus echt bo sello. Niun hende na Aruba tin ele. Pero antes, dus na aña diesnuebe ochenta of prome ke esei. Ta cuanto pagina Cuanto tabatin? pagina e tabatin? Dos pagina? Un tres pagina ni. Ja. Awendia afgekeurd di banco. Sí, sí, pasobra mi a yega wak, mi a yega wak taxatienan berdad di añanan nobenta, berdad bo ta wak un par di pagina ta djis un descripcion di unda e tereno ta, un, bo no ta wak un berekening, bo ta djis wak e prijs. Ni floor plan tampoco. Sí, bo ta wak un floor plan sí, hopi ya un layout, no papa? E ta, e ta un layout e ta. Sí, un layout e ta, sí. Nunca detaya, esey no ta importante E ta un leer, no? Sí. I antes tambe e bankonan tabata mesun streng ku awo ora di presentá un taksatie. No puntra mi bro, 40 aña bo E sa mi bankonan nasi. tabata Sí, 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 sí. masha, masha streng mes. Sí? Si bo no ta beëdig, si bo no ta esaki, bo no esaya. E ora m'a kuminsá desaroyá mi mes na 92, 93 m'a kohe un kurso di Professional Appraisal Institute, dos aña e kurso ta. Mi no haña sertifikado pasobra mi no ta merikano. Ni te awe ta asina. Sí, pasobra na Merka bo ta license pa estado. Anto Estado. e curso cu mi tata tuma ta na Florida, pero si bo no ta biba einan, bo no por eherce e trabao einan, bo no ta get un license. Right. Comprende? Esey ta Entonces e. no ta valido ori tampoco na Aruba, in No, a sense. No, Okay. e ora empecé mi mes a diseñá mi sistema. Bon, e conocemento sí. No, claro. E conocemento ta Ja. valido, anto Sí. esey mi tata ta splica cu El a hinka un struktura den otro ku nos ta usando awendia, e ta narrative, narativo, i bo por wak kon nos ta yega na un preis. E no ta un duimzuig, e no ta ah mi ta kere, anto esei ta e tres Dus basá riba approaches. gevoel. Sí, e ta un, e ta un Korekto. proseso. En de djis traha un taksasi. En de djis nòmber, adrès, telefon, oppervlakte, no. E ta un proceso. Ok. Anto aki rato tambe pasobra mi tin varios pregunta Eso, ku mi ok, ke ban, papia ban. over di e proceso ei. Dus nos ta yega einan. Ba bin Hold ku that ei thought. pau. No, paso e kos ta nos tin um, hopi oyentenan ku um, pa nos kumsa echt ne start, ku kisas no ni sa ki ora eigenlijk un persona mester di un taxatie. Dus ki ora boso ta wordo aserká normalmente ku un persona mester di un taxatie? Ok, nos tin diferente motivonan pa taxatie. Tin motivonan leuk i menos leuk. Leuk ta ora bo ke bai traha bo kas, bo ke bai hasi un negoshi. E menos leuknan ta separashonnan di bienes. Separashonnan di bienes den sentido di negoshi tambe. Ok, partnersnan ta bai for e otro den un negoshi, tin diborsionan, tin mortonan den famia, famianan ta gusta pleita na rua pa tereno, aya, bo tin tereno di bisabuelo, mester tin un fair share pa tur hende, entonces nan nos ta drenta tambe ku taksasi. Anto kon e ta kuminsá? Ya, nan por yama nos pa kuminsá, banko ta yama nos, seguro ta yama nos, kliente mes direkt ta yama nos. Nos ta hasi un afsprak pa nos wak ki tipo di taksasi i asina nos ta akomodá e kliente den nos den nos schedule. Ok, i boso sa haña tambe hopi real estate agents ku ta aserká boso ku kisas ke yuda nan Sigur ku si. kumpradó Sí, nos ta pa haña yega real na un estate taksasi? agents, sí. Dus awor aki nos pa Pa servicio di taxatie mi ta hañando real estate agents ta bin pa nos meets tambe pa consehonan. Paso no ta solamente un taxatie nos tin cu haci. Awendia bo tin cu tene cuenta cu ROPV, Ruimtelijke Ontwikkelingsplan met Voorschriften. Esey ta un ley e no ta un maneho, e ta un ley. Dus bo mester cumpli cu e reglanan ey. Anto tin cosnan ta pasando na Aruba. Laga mi splica cu aki hopi bon, e hopi importante pa nos comprende. Ora bo ta kumpra un kas òf bende un kas, tin ku ora bon nos tin hopi eigendomsgronden ku ta esei ta terenonan di konsesi di hopi aña pasá ku nan tabata planta mata, tabata kria bestia, anto hopi biaha e terenonan ei no tabata bon definí. Dus bo ta traha un kurá, bo a kere ku bo a traha riba bo tereno, lugá no ta asina. Pero nos papiando di eigendom? Eigendomsgrond mayoria biaha. Konsesi ta eigenlijk terenonan ku wòrdu duná na personanan ku ta desaroyá e tereno, pero no por traha un edifisio riba dje. Claro. Anto despues el a kuminsá bira nan a kuminsá eksigí propiedat i gobièrnu a honra nan tambe e derecho di propiedat. Esei tabata konsesi. Despues tin esun di hür i despues a bin erfpacht. Erfpacht a bin den añanan 58, 60 ni. Ok. Te ta pa mas tanto cas. Dus, um, um, bueno, laga mi, laga bo siga haci bo pregunta. Sí, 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 sí. Pero e ora ei, um, hopi hende sa puntra mi tambe, no? Ok, taxateur ta bin mi cas, nan ta panic. Kiko, bo sa, kiko mi tin cu drecha, kiko mi tin cu... Kiko ta pasa ora boso yega na un cas cu boso tin cu taxer? Dus con e proceso ei ta ziet eruit? Wel, wel, ora nos ta bai e cas, bo tin e situacion cu e, e doño di cas ta pidi un taxatierapport. So porta ta habri di bia, tur hende contento, contento cu taxateur a yega paso nan kier un prijs, nan kier un evaluacion. Completo. Nan kier sa cuanto nan cas ta bal. Claro. Anto nos ta sa con semper nos ta pidi e detayenan hopi simpel. Zorg pa tur bo luznan ta cendi den cas, zorg pa bo cama ta drecha, bo sa, dus zorg pa e baño ta mustra bon, tur esey ta haci un impresion, no? Si. Si bo por chapi bo cura, e potret, bo sa, bo ta, bo ta haci un photo shooting. Ya. Abo, bo ta bai bon bistí, tòg? Klaro. Bo kas tambe bo tin ku drèse bon. Pero bo tin situashonnan fastioso tambe, ku banko ta yama nos, bo sa kiko, e kliente akinan no ta ei, nan no sa unda e ta, pero tin un hende ta biba den su kas, pero bo tin Tin bia nos bo tin hürdónan opdracht. tambe, no? Ku Bo ku pa tin nan hür. e ta un inconvenience. Sí, anto tambe ta mira, ai no, ken e persona aki ta pakiko? Nan ta bai bende kas? Pakiko ta bai bende kas? Ami ta den kas ta hür. No, bo tin situacion Tin, e ta un diki tens. Tin, tin, tin hopi con hasta chistoso cu mi no por bisa na radio, pero off the record Next time. Hoy bia hende puntra mi, kiko mi mester hasi ora taxatie? Mi di, pep op bo lugar, mantene, dreche, pone den condicion. Miho condicion e cas ta, mas e bal. Dus boso ta pensa cu estetica tambe ta hunga un rol grandi? Dus por ehempel verf e cas un par di dia prome pa dune un Bon, e ta glow up? e ta techniek, no? Bo a verf pasobra bo a mantene. So den nos taxatie nos tin un codigo ta scribi depreciation, devalua. Ke men si bo cas ta, nos ta bisa e tin un balor di mei miyon florin, pero e falta mantencion, nos ta devalu'e. Anto e gai banda mi kinan, dus mi tata, el a traha un tabel kon bo ta devaluá per jaar. Anto esei ta for di e kurso ku nos a haña. Sí, for di e kurso ku nos a haña. Ku bo ta devaluá per aña, kada aña. Dus e kasi 30 aña, bo ta skibi 30, pero e ta un formule, no? E ta un formule den background, anto un algoritmo, un algoritmo ku su mes ta kalkulá e devaluashon. Esei ta si nos ta volg esun di Merca anto, no? Anto, Ok. Pero Pero verf en bo berdad, cas. E ultimo taxatie cu mawar di boso ta hasta bina cora. Cora, Cu bo ta si. vale op, no? Si, Juist, e ta na berdad. cora, esei ta min. Nos ta trek af 100 mil florin, paso falta verf, tegel ta kibra, etcetera, etcetera. Ok, makes sense. Anto, un pregunta often cu nos ta haña ta, ok, pero con lihe mi por haye? Correcto. Anto, hopi Normalmente biaha nan ta tres dia. pone No, no, wara, wara. E te, no, no. This is on the air, no? Miami ta Wara, klete, wara, mi wara. ta yama Joel. No, no, mi ta drumi, mi ke drumi, mi ke descansa weekend, mi descansa weekend. Berdad, antes nos ta traha shete dia pa siman, pero awendia nos, nos, nos ta birando, nos ta birando adulto. No adulto mayor, adulto. Ba, lo, mi ta kor un tempo ku nos a disidí di bai mas agresivo den taxatie, mi ke sa e ta, ma to, ma kabi toka, topa e ad. E ta un, un ad, advertisement chikito asina aki, Manera di sinku sentimeter pa sinku sentimeter den korant. Un huki den korant. Anto nos a ta, mi ta kòrda kla kla, e ta, nos a skibi taxatierapport tres dia garantisá yama Milo Cruz. I Wow. bèrdat. I bèrdat tabata deliver den tres dia? I nos tabata deliver den Wow. tres dia. Pero e tempu e volumen di taxatie no tabata hopi. Awor aki e volumen a krese gigantesko danki na e desaroyo di pais Aruba. Tin desde 2022, despues di pandemia, Aruba a skyrocket. Ja. A bai hopi. Pero ento bai bek na e pregunta, mi no por commit cu un fecha, pero mi por bisa bo between, tussen un y dos siman nos ta entrega bo e taxatierapport. Entre un cu dos siman. Si, pero ta depende con grandi bo cas ta, depende con grandi bo edificio ta, depende con moeilijk e ta. Anto nos ta haci afspraak. Door cu nos ta hopi druk awo, danki Dios, mi por bisa esey, Ora cliente yama, nos ta wak ki dia nos por bai esca dje. Normalmente den un pa dos siman nos ta bishit'é. Na e momento ei i ku nos tin tur informashon, bo ta haña den un pa dos siman. Esei ta importante. Sí, pasobra Tur mester informashon. informashon. Si nos tin sierto informashon ku nos ta pidi bo i si bo tin ku trese nan. Si bo no trese nan, Nos un Bo sa por keda kaba pegá ke un tiki. trabou. Sí. Sí. Entonces, ora ei, por ehèmpel, un tereno bashí lo ta un tiki mas simpel Esei ora por ta ei. mas lihé, sí. Sí. E por ta mas lihé awor ki tambe ora nos tin un traha taxatie pa Terenonan grandi, nos ta pone drone pictures, nos ta lanta un drone pa e cliente, banco, institutonan por wak y comprende e area. Paso uiteindelijk e balor tambe di un tereno paso e e area ta great. E area tin potencial. Sí. Como di, bo tin un zandweg, bo tin asfaltweg, bo tin un klinker, tur esey ta tin di ber cu vraag en aanbod. Ah, e Claro. caya aki ta interesante, mi ke biba na dje. E ta hasi un Sí, efecto anto net den esei ta compra. mi, mi, mi next question. Pasobra tin hende ta puntra mi, pero dikon nos tin un kas um, ku e mesun vierkante meter, mesun estetika den tal bario, pero ora bo kompar'é ku un otro kas di un otro bario, por ehempel un Noord, e prijs ta hopi diferente. Dus den boso eksperensia, Bo sa, location. mi ta, mi tin ku menshoná Location, algo. location. Mi tin ku menshoná algo un rato, algo, Aha. un quote funny. Mi tin un omo, awor ke en paz descanse, mi ta kòrda e ta bisa semper, e ta di Noord. Anto den aña nobenta semper bisa nos, ha, Noord capital, Noord capital. Pero e tempo den aña nobenta no, no tin nada na Noord. Comprende? Ta tin un par di cas por ta tin, etcetera. Awendia, Noord, Casi e ta Tur hende ke unofficial. ta na Noord Noord. ta, Sí, tur hende unofficial. kier ta na Noord, comprende? Sí, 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 sí. Pero uh, laga mi pas'é un rato pa mi ta. Loke a pasa na Noord tabata ta tempo ku desaroyonan a kuminsá, anto terenonan grandi Ku hopi hende komo tur herederonan ta ta bende terenonan na prijs di waka flak. Anto einan e kos a kuminsa, e hendenan a kuminsa bira riku, nan a kuminsa traha kos. Es amerikanonan a bini, e estranheronan a yega desaroyá henter nort, foral Malmok. Un estudio ku mi a hasi ku AI i ku mi mesun filenan tambe, Ku e prijs di Nort ta mas tantu Malmok area, despues ta bin Tanklender, Tankiflip, bai te San Nicolas. Nos tin tur e prijsnan. San Nicolas ta 35 florin vierkante meter, na Malmok. E tempu no aya. Ta, Malmok, Malmok e tempu aya tabata 300 florin, aktualmente ta 600 dòler òf mas. Ke men. Sí, tin hopi mas. Otro vraag en antwoord. Sí, sí, sí. Mi next question is pa bo. Aha. Kiko hasi ku e prijsnan bai bira na dòler i pakiko e prijsnan subi asina hopi? Esei ta un pregunta pa mi? Ke abo ta pensa, George? Mi ta kere ta e demanda, no? E demanda ku vooral lokual ku meneer a kabi menshoná ku tin asina hopi stranhero ku ta bini na desaroyá e e área i e convenience di sali for di bo kas anto la mata otro banda ta hasi ku hey tur hende kier ta einan. Plus nos tin tambe e international market ku tin Juist. bista riba e área ei. I hopi Sí. biaha ta nan por afford tambe Sí. e prijsnan einanan. Dus Esei ta un, esei tambe tabata un pregunta riba bo lista, eh, Sí, Jennifer? sí, sí. Toevallig? E lo a bin despues, sí. Bo ken nos sigui elabora riba dje? Sí, So, e ta un, e ta un please do. tópiko basta Basta cayente. cayente, Sí, sí. actualisá awor. Nos por, Sí. nos por debatí i kombersá i brainstorm riba dje. Nos no tin tur, tur, tur kontesta, pero mi ta kere tur hende tin un opinion si kiko ta pasando ku e prijsnan di, di, di kasnan na Aruba i prijsnan di tereno. Lokual atrobe mi por bisa, mi por kòrda na durante pandemia 2020 nos tabata traha taxatierapport. Prijsnan no a devaluá, e prijs a keda meskos, nan no a subi si. Ba m'a bai back check pasobra m'a hasi un presentashon na un banko un poko tempu ei, anto m'a traha un tabèl ku bo ta wak kon e e prijsnan a subi. Na 2020 e prijsnan a vries. Ke men nan no a kambia. Dus Pero nan ta gevries aktualmente ainda? No, No, na na 2020 2020. pa bisa e prijsnan ku nos ta ta pone òf e evaluashon di 2020 no a kambia Oké. ten opzichte di 2019. Paso historial nos a yega wak te ku 2020, to ban pone grens un rato, te ku 2020 e e e prijzen ta ta krese ku minimo di 4% pa aña. Ke men si bo kas tabata bal 100 mil florin, awor e ta bal plus 4%, 104 mil florin. Comprende? Pero despues di, modo di bisa, no? Pero despues di 2020, el a vries, 2020 ta bevroren, 2021 keda meskos, 2022, na fin di 2022 el a kumsa subi. Anto esei ta e periodo ku hendenan a kumsa biaha mas agresivo. Ku Aruba, despues di e aña Aruba a konosé turismo grandísimo, hopi hende, tur hende a ripará ku bida ta kòrtiku, ban biaha, ban gasta e plaka. Pero, pero tabatin, tabatin un motibu spesial dikon preisnan subi. M'a chèk tambe ku AI a hasi e mes estudionan. Momento ku tur e real estatenan estranhero a yega, nan a kuminsá hunga ku preis. Define hunga ku preis. Ma, ma traha un, bo tin un, un liña, no? V vertical, of V-vorm mi ta yam'el, kaminda ku bo tin e listing, list price-nan, i bo tin e deed price-nan. Ke men loke pasa na notario i ku loke nan a bende, si ta real of loke nan a pone riba lista, ta, einan e wega ta. Pero bo ta bisa demanda, demanda ta ful otro kos. Loke ta pasando akinan ta ku tabatin un jack up di prijsnan. E no ta kuenta di demanda, pero ta kuenta ku ami ke a kumpr'é mi ta paga bo. Mi tin un kas di un mion, si, pero ami ke paga bo 2 mion. Awor unda e resto di plaka ta bai esei no sa. Pero esei ta un di motibonan. E real estatenan a manobrá e prijsnan i awor ata nan pega ei. Prijsnan ta bai bien abou. Sí, pasobra den mi experiencia tambe, mi ta ripara hopi biaha bo tin tambe un deseo di e bendedor di cas, no? Dus ora nan ta wak tambe e prijsnan subi y mi ta purba di bisa esaki sin judgment, no? Mi ta haña un yamada gewoon bisando mi tende, esaki ta mi deseo, m'a wak mi bisiñanan, m'a wak e prijsnan online, biniendo back na esei. Anto tin un impresion cu tur e prijsnan ta halto, pero ami a gimak mi hopi benta cu ta a bende way below e asking price. Pero ora bo wak online, bo ta djis wak sold, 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 bo no ta wak manera. Como a yama e deep price? Na notaris, esun dus e actual price? Do acte. E deed price, ok, ok. Dus, si, dus tin un discrepancia, tin biaha no pa tur propiedad, depende di location. Cu bo ta wak inderdaad cu locual nos ta wak e fondo ta tur ora ta e realidad si di e prijs cu awor a Mi bini. por cora un par di aña pasa nos a traha un taxatie pa un cas na, laga mi bisa na un area di Noord pa mi no bay mucho specifico. E cliente di mi a bisa paske Joel traha un taxatie report pasobra tin mas hende interesa mi ke bay bid. Mi ta kòrda kla kla, ma Esaki ta un kumpradó òf bendedó? Esaki ta un kumpradó. Oké. Dus e kliente yama mi, ban traha un taksasi, mi a bai, nos ta taksasi, nos a yega na un prijs di 700 mil florin. Por ta 702 mil, algu asina, mi no mas. Kiko pasa? Toevallig, mi no tabata sa, el a bin bisa mi, paske Joel, yen hende a bid pa 700, entre 700 ku 750. Mi no tabata sa ku nan a bid e prijs ei, nos tabata 700, dus e ta. Pero e kumpradó ku ta nos kliente kier a kumpra. Kiko el a hasi? E di e no tin tempu di pèrdè, e ta bai kumpra kasi, anto el a kaba di kumpr'é pa 900 mil florin. Mi ta manera, ok, a mata un prijs. El a gewoon overbid, basically. El a overbid e prijs, pasobra e tabata kier e kas, anto el a saka tur su kompetensianan afó, e di, pues kiko, laga nos opert'é, mi kier e kas, mi ta paga. Pero bo ta haya esei tambe. E Dus ta pasa. letterlijk, ku tin hende ta yama bisa, ok, pasobra nos ta bisa nan no, pero nos tin varios oferta, gewoon, ok, kiko ta e highest? Bisa mi kiko ta e highest, mi ta overbid y make sure ku ami ta number un. Tin, Bo tin, bo tin esei tin tambe. puntamento di dede ku awor si e turistanan, ku laga bai den tópiko aktual Airbnb, ku esei, esei. Wak, e realidat ta, ta nos Arubianonan ta doño di nos kas, ta nos ta bendiendo nos kasnan. Ke men, si nos ke kulpa e turista, ban kuminsá pa wak nos mes promé. Laga nos no punta dede na yun hende. Tur hende ta kolaborando pasobra Aruba, laga nos papia un tiki positivo, Aruba ta un pais hopi bendishoná, tin hopi desaroyo, dies miyon hende ke bin biba na Aruba, Aruba ta hopi eksklusivo. Enton mi ta kere nos tin ku kumsa apresiá esei, Aruba ta un pais eksklusivo ku su trankilidat, su rikesanan di amabilidat. Ban focus riba esei, anto Ban wak kon nos por saka probecho di di e mihó Aruba kinan. Kiko mi ke men esei? Bèrdat tur hende kier un miyon florin pa nan kas. Mi ta komprondé. Lokual nos ta hasi, nos ta traha un taksasi a base di lokual a wòrdu bendí ei bandanan. Alright, den e kursonan ku nos ta sigui, mi tata sigui tambe na na Florida, nan ta bisa bo tin ku tene kuenta ku un mile òf un mile Un distancia distancia di un radius no di di diametro anto ku pa bo kalkulá bo prijsnan manera bo por bisa ah na New York a bende anto p'esei na Florida tambe ta bende asina No, bo ta bai. Djis ku Aruba ta hopi chikito dus bo por bisa un mile fácil dus ki nos ta hasi nos ta wak e área no pa manera e área di un kaya di e bario. Comparison approach men bo ta kompará Apples dan apples, no apples ku per. Ja. Sí. Ja. Anto e kas mester ta kasi idéntiko òf idéntiko ku e otro pa bo por valu'é. Bo por ta un kas di seishent meter kuadrá, un di kuatershent, un di treshent, anto bo ta kohe nan gemiddeld. No. E kas mester ta idéntiko. Sí. I si ora nan ta idéntiko, ora di kumpra i benta, e preisnan tambe ta fluktua meskos. Manera La Mirage. Kaminda nos ta biba. Un di e promé proyektonan di desaroyo vivienda na Aruba ku nos a hasi. Tin binti kas. Awor nunka niun hende no bende nada. Un dia un hende disidí e ke bende. El a bin serka mi, mi kier bo hasi taksas. Mi di okey, asina, asina, asina mi ta bai hasi el. Ora mi a kaba di hasi el, mi a dun'é un preis. E di si, pero e bandanan, mi di no. E banda no tin niks te maka ku esaki. E comparison, comparison ta den e area ei. Awor, na Aruba tin varios area lantando, pero e hendenan ta pone nan prijsnan halto. Mi ta puntra dikon. Kaminda ta bal solamente 20% di e prijs ku bo ta. Pero Jennifer a bisa awor un punto importante. E e doño di su kas tin un deseo. Sí, esei mi ta tin un pregunta E tin un tambe deseo. ariba dje. Sí, awor pakiko tin e deseo? Pasobra bo kier bo kier Saka e probecho di bo kas. Bo no ta bai laga bo kas bai pa baka flaku. Mi ta komprendé. I Pero by the ora. way tin hende tambe esei ta por ta e úniko asset tambe ku nan tin ku nan Klaro. por cash out e momento ei. Dus hopi bia nan ta pensa, I want the highest value, this is my only cash cow awor aki nan. Sí, korekto. I bo sa nan ta pidi nos. Wak, lokual, lokual mi ta bisa tambe, ora mi a topa un kliente, nos a tin un kliente dos siman pasá, mi ta kòrda, e señor aki, E ta den un duda, bende su kas òf no bende su kas. Bo ta bai yega sierto edat den bo bida ku bo ta bai evaluá esei. Mi ta kere nos tur lo pasa den un dia. Bo ta bende bo kas pakiko si òf no. Alright, awor, el a bisa mi e kier shete 150 mil florin pa su kas. Mi di oké, ban wak. Bo kier bo ta hinka meubels tambe den dje? Mi di pero ami no ta traha taksasi pa meubels komo real estate. Nos por traha un taksasi apart si. Ya, cu ta meubilair, dus con ta bisa, pero bueno, e ora nos ta bay wak y bera e cas no ta yega 750 mil florin. E ta un cas, e tin un cura dilanti, un erfpachtgrond di 600 meter cuadrado. Con bo ta yega? Bo no ta yega. Anto e ora bo splica ke, mi a bisa ok, wak, bo tin bo cas tin un balor, patras tin un par di cos mas y bo tin e cura y bo tin tereno. E elementonan bo ta yega na un prijs. Nos yega na un prijs, anto mi a bisa, na bo meubel si bo tin hopi placa enanan. Anto nos a yega por ta nos yega seishen mil. Pero mi bisa, pero wak, e ta bo kas. Si un hende kier kumpr'é, abo ta pone bo preis. E taksasi ta lokual ta determiná, dus un onderzoek di e área kiko a wòrdu bendí. Abo ta doño. Bo kier pidi mas, pidi mas. Si bo hañ'é, bròder. Pero esaki ta bira un tiki kontradiktorio di lokual ku boso a kabi menshoná ku e real estate agentsnan òf e personanan ta disidí e preis. No, nos no a kaba e kombersashon ei bèrdat. Esaki ta un punto mi a kabi trese, si bo permití mi, mi ta bai elaborá un poko riba dje. Locual mi tata ke men ta, nos tin hopi real estate awor ke internacional na Aruba. No awor, pero basta tempo caba. Na mercado, bo bo bai subi na website, nada no ta na florin mas, tur cos ta na dollar. Dicon? Nos usa florin na Aruba. Pasobra bo mercado, nan mercado ta mercado internacional. Y pa un extranhero paga un cas di cinco shen mil dollar no ta nada pa nan, no. Mi tin un cliente cu tin un apartamento na New York, e ta un one bedroom apartment, 45 metro cuadra, cuando bo ta kere bali cu ei? 1.7 miyon dollar na New York, un bon bario. 1.7 miyon dollar, un apartamento chikito. Dus, dus bo tin, ora bo na New York so, mas scucha un biaha tin, mi, mi por ta hera, segun mi tin 150 mil miyonario. Bo por check te, bo, bo por onderzoek esei. Como te, Sí, e ta keda ku esnan ku tin e poder di Correcto, di correcto. compra. Anto nan, anto na ki ta pasa, tin un otro cas, un situacion na Malmok. Tin un tereno bashi, un mericano cumpr'é. Tereno bashi. Mi sa con e tempo ei el a cumpr'é, un miyon dollar el a paga p'é. Un real estate a bisa bo sa Joel, ma hay un otro mericano cu kier e tereno y e ta willing pa paga dos miyon dollar p'é. Awo, Sí, e ta keda, e ta keda e war of. E demanda, básicamente. E esun ku tin e plaka ta bai pag'é, komprendé? Pero esei ta influensiá. Pero mi tin di bisa si ku ami sa haña klientenan ku kisas no ta located na Malmok i nan ta located den un área un tiki mas isolá ku e demanda no ta halto i ora ami ta purba di usa e taxatie komo un tool pa yega na un redelijke prijs ku e merkado lo por afford mirando trobe location i por ta e mantenshon di e kas. I nan sa bisa mi ku, si, esaki ta e taxatie, pero mi mesun taxateur a bisa mi, abo ta doño, abo ta pone kua prijs ku abo kier. Anto mi no ta gaña. E ta un tiki un challenge pa nos, pasobra e ora ei. Esei no ta klòp ful, e no ta prijs ku abo kier. Nos ta, nos tin usa un vuistregel di dies pa 5% markup. Ke mi bo por crank up e prijs 10 pa 5%. Mi no ta kere e ta realístiko, bo ta bai double up e prijs. Enta, i. Sí, no, 10 pa 5% inderdaad ta hopi realístiko. Mi no sa si tin hende ta mal interpretá esei. Por ta den nan benefisio. Sí. Tur hende ke saka, ke saka un bon probecho di nan kas. I mi ta gun e tambe, bo ke bende 10 biaha purba no. Pero. Sí, pero a nos ta keda ku e prijs pegá. Korekto. A nos ta keda ku e no ta bai. No, no ta bai. Por ehèmpel, si nos Nos ta nos ta yega un kas, right? Dus kiko ta e elementonan ku boso ta wak ku e prijs, dus a ku boso ta kuminsá duna un prijs? Dus ban bisa e forma di kushina, e tipo di bentana, e tipo di madera ku nan a usa pa Dus ban porta. pone dus ku bo ke men ku tin un higher value. Sí, dus kiko kon boso ta midi esaki? Tin un tin un un sistema ku boso ta bai wak manera ok e tipo di tegelsnan aki ta kosta tanto, anto e kas ki tine, anto dus Kon kon boso ta wak esaki? E template ku mi tin, tin tres manera di yega na un prijs. Cost approach, ora bo ta traha un kas nobo, kuantu ta kosta. Despues bo ta bin comparison approach, esun ku nos a bisa, i tin un income approach. Awendia income approach ta hopi importante, vooral e hendenan ku tin Airbnb of nan ta huur nan kasnan, to e kas tin entrada e ta haña un balor. Anto e ora bo ta usa e capitalization rate, pa kas ta sinku, pa un apartamento ta seis, hotel ta diesdos, diesun. Anto e djeinanan, e tresnan ei, bo ta yega na un balor. Den nos kaso, e riba e pregunta, Mi ta djis chek kua tegel promé. Mi ta chek kuantu oppervlakte tin, kie tereno ta bal, kie depreciation ta bisa mi, anto esei ta mi balor. Despues di esei, si ta un kas eksistente kaba, mi ta wak e kondishon dje kas, si e ora ki tegelsnan e tin, ki sorti baño ke tin, ki sorti kushina. Si ta un kas nobo, e ora si bo ta evaluá E material ku nan ta pone, ki tipo di bentana, bo ta pone PVC, aluminium òf di palo. Bo tin e material di vloer, bo tin marmer òf bo tin gewoon serámika. I se e ora bo ta behandel bini pa bisa, ey, mi ta chèk e material. Pero pa nos eigenlijk e no ta hunga un ròl. Pa lokual pa mi elaborá un tiki mas riba dje. E nos ta usando hopi mas tanto e cost approach metodo. Paso na Aruba nos no tin un registro di mane cu tin na Merca. Na Merca bo ta real estate, bo ta license, bo ta haya un passport, bo ta subi website, bo sa precies cua cas. a bende na cua tempo, Bo tin etcetera. MLS, no? Sí, pero e ora na Aruba no tin e ora p'esei nos sea nos obligá ta usa e cost approach. Kiko esei ta? Bo kas ta shen metro kuadrá, nos ta bisa okay, mal 2500 florin, esei ta e reconstruction value. Anto e 2500 florin òf e 3000 florin pa metro kuadrá òf mas ta a base di e afwerking di bo kas. Ke I men si esei bo tambe ta tin. lokual boso ta kai riba dje estetikamente ku boso wowo di biaha? Dus boso tin wani un formule òf kon esei ta Sí, bai? sí, paso esei ta Ban bisa depende di e nivel di bo cas, calidad, si bo tin bentana di aluminium cu double glass, bo tin porta ta ceder, porta blanco, porta ceder, e porta un teakhout, un oak, esey cada cada elemento ta hisa e balor di bo cas, anto esey nos ta usa den den nos berekening. Anto nos ta bisa no, e cas ki mi ta kere pa nos trahe awendia Ta 2500 florin. Pero nos tin cas tambe ta 4000 florin pa metro cuadrat. Claro. Paso nan tin un cushina cu tin un quartz top cu ta bini Ja. di Italia, Sí. cu ta car. Esey ta hisa e prijs, no? Esey ta hopi importante. Nos ta, esey nos ta pone, pesey ta pa nos berekening. Con nos sa e prijs nei? Paso nos trabou, taxateur, taxatie ta un afdeling den nos organisacion. Nos trabou tambe ta architectura. Nos ta design proyectonan, design cas. Nos tin casi dagelijkse bijeenkomst cu contratistanan. Dus nos conoce nan prijsnan. Nos conoce prijs di contratista di e contratista di mas chikito te esun di mas grandi. Nos sa, ban bisa, kico nan ta cobra. Enton a base di esey, e conocemento ey, nos ta usa pa pone e prijs pa metro cuadra. That makes a lot of sense. Claro. Anto, hopi bia mi ta haya pregunta ku, por ehèmpel, e tipo di dak tambe por hunga un ròl? Claro, tur elemento, tur elemento den un kas. Laga mi splika un rato. E kalidat di fundeshi. Hopi bia fundeshi bo no ta wak. Pero ora mi wak un scheur entre bo fundeshi i bo muraya, Paso bo tin un fundeshi debil, paso bo tin un, un bo, kon ta bisa, bo grondgesteldheid ta malo. Dus e ora bo fundeshi no tabata rinforsá sufisiente, asina bo ta bai un scheur. Ban kuminsá na bo murayanan, nan tin humedat. Bo sa, pero ki, ki tipo di, nan ta blòkinan aktual, nobo, òf nan ta blòkinan, tin hopi kas na Aruba ku na añanan ochenta mi ke sa, pa mi no bisa kua distrikto na Aruba, tin un distrikto spesífiko ku nan a traha yen kas na aña ochenta mi ke sa, Anto ku tabata blòkinan malo, dus. Mal kalidat. Mal kalidat. E tempu ei blòkinan ta debati na man. Sí, esei, esei mi ker bisa. Anto kon bo ta wak ku wowo e ora ku e ta probably mal kalidat? Esei ta kennis, esei ta kennis. Bo experiencia, mi tata sa Pero por ta aboso mihó por ku wak mi. di bia. Sí, bo ta esa. E ta komí tambe, no? I e tin un sierto koló tambe, e no ta un koló shinish. Wow. Como dit? E ta algo nos no ta bay cay riba dje asina facil. No, ya. E ora, pero e verbo bo ta wak e calidad di bentana, e plafond, ki tipo di plafond. Tin hopi plafond cu ama bin siña den mi tata, con yama nan, mane bo tin softboard, bo tin, bo tin TNG, bo ta haya na scol berdad y despues den ervaring. Pero tin hopi casnan den playa cu ta hopi bieu, correct, cu tin plafondnan cu awendia no tin mas. Como ta bay pone un prijs na dje pa bo replace? Right. En todo caso, tur e elementonan ey cu tin di ber. Ok. Mi tata scrolling riba Facebook un par di dia pasa, anto bra mi tata wak un persona hasi un un post, anto el a bisa den un taxatierapport nan ta inclui un balor di casi shen vierkante meter pa e tereno erfpacht den e prijs di benta mientras cu e bendedor no a cumpra e tereno. Dor ku e ta erfpacht, dus el a haye. Dus awor su pregunta eigenlijk ta, pa pa e por komprondé, kon ta posibel ku esaki ta wòrdu inkluí den e e e taksatierapport? Anto tambe òf kon nan por hustifiká esei? Oh, bo ta preguntanan pika, hom. Sí. Bo ke kontest'é? Nos papia di erfpacht kinan. Erfpacht no tin balor. No, ora, huurgrond no tin balor. Huurgrond, erfpacht no tin un balor específico cu ta crece na locual nan ta pone awendia. Ok? Paso erfpacht bo ta paga un canon p'ele. Bo Bo sa no kico ta un canon? cumpr'e. Jennifer, Sí, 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 canon? un erfpacht Sí, e ta, canon, e ta sí. e, e. Explique, ban explique E na jaarlijkse, clientenan. sí, bo por explique pa e Sí, oyente que- tambe cu ta Loke nos ta scuchando. haci ta, nos ta coge erfpacht canon ey, multiplique den un Sí. aña y despues den dies aña. Na, na sese, ya. Anto eynan bo ta haya mas o menos e prijs di un erfpacht. Pero awendia E un hende, pa mi no touch Eso sí. ni un hende. Hombre, radio kita pica. Nos no ta menciona nomber, no? No, ni nomber, ni Manda una hint, instancia, manda una ni- hint, sí. Ni instancia. Aha. E cos ta cu nan a bin ta cobra pa erfpacht mes cos of casi mes cos Cu cu eigendom. eigendom. Cual esey no ta realistico. I men si si m'a bisa un amigo ya pasá, m'a ta su taxatie, mi di kuné e e lugá ei kaminda bo ta, maske por kosta 150 florin, por no por bai mas alto. Nan a bisa no, tereno ta 300.000 florin, mi di kuné no, no kumpr'é. Bo bisa nan bo no ta kumpr'é pasobra bo no ta paga pa tereno, bo ta ranta pa edifisio. Einan ta na unda tin biaha. Wak, kiko, kiko ta un eigendom i kiko ta un erfpacht? Lo ta bon pa nos kombersá un rato. Te ki ora nos tin programa aki ta? Te awe tardi of? Nos, nos ta wish ku nos Sí, tin te mare, awe tardi. sí. Oké, wak, wak. E eigendomsgrond, ban wak den forma di lei. E ta un derecho ta. Como ken, di ken e tereno ta? Bo sa kon? Nos bida mes tur rato nos ta ei. Tur rato nos ta biba di un cas, ei. Bo sa kon? Ki ta un derecho di un tereno. Awor, erfpacht, bo tin limitacion. Mas limitacion cu un eigendomsgrond. Awendia, dor cu nos tin ROPV, ROPV ta regeer, ban bisa, mas tanto full e isla. Antes no tatin ROPV. Dus antes bo por haci kico cu bo kier riba un eigendomsgrond. Bo por traha un hotel, un restaurant, un gara, kiko ku ta. Awendia no mas pasobra nos tin ROPV. Pero den erfpachtgronden bo tin un bestemming den bo akte. Anto e bestemming ta skibí, e bestemming ta skibí òf e ta un woonhuis, e ta un kas, òf e ta un business. Anto esei so bo por hasi. I pa bo bai, por ehèmpel, kumpra un kas erfpacht, den bestemming ta skibí woonhuis, un kas, ta esei bo por traha. Pa bo bai traha apartamento, bo tin bai haci un peticion na dip, e tin e ta bai tuma su tempo, anto e hopi developers no ta per no ke perde tempo. Bo ta cumpra cu traha di bia. Dus e ora bo ta limita. Pero den erfpacht bo tin cu paga manera mi tata ta splica kinan, bo tin cu paga un canon. Prijs pa aña e ta seishent florin, sheteshent of mas. Si bo haci tambe comercial, si bo logra cu esey tambe, ora e canon ta subi drasticamente, correcto? Si, si, Esey ta mas alto. Si, ma e wak ba mester di, nan ta, e ta tin un cas na 700 florin, di repente a bura pa 5000 florin Exacto. pa aña. Si, Comprende? si, Dus si. esey tambe tin su Si ta hunga su rol limitacion. den e return on investment cu bo ta calculando tambe. Y tin bia nan ta lubida riba e detaye. Ke Ja. men, pero ki ta pasa? Nos ta ta bereken pa bo ta cora, erfpacht, nos ta semper nos ta debati y nos ta mira, okay wak, kico bo ta paga pa aña? Mal 60, esei ta bo kostprijs ku bo a invertí den bo tereno. Kuantu esei ta? Anto kiko ta, ora bo rekena, sea bo ta bisa, ah, den 60 aña mi a paga tantu, anto mi ta koe, mi ta dele dor e oppervlakte, mi ta haña e prijs pa vierkante meter, ku normalmente ta 35, 45. Anto esei ta un prijs di un erfpachtgrond. Pasobra esei ta bo gasto, bo kost, esei bo paga p'e den 60 aña. Realmente. Realmente. Ja, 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 ja. Ta tin un tempu ku nan ta puntra mi, Kon mi ta gana e prijs di erfpacht? Ta ta masha dificil. A mi mes ta curioso tin biaha ora mi haya un taxatie cu e ta un tereno erfpacht pa mi wak. Anto e ora. Cuanto e ta per vierkante meter? Ma bai, ma bai na dip conversa cu reunion hende di DOW dip ban pone prijs pa erfpacht. Prome esey ta tin prijs mas cu loke bo paga p'e. Anto nos yega na entendimiento ku e ta kuminsá na 35, e ta bai te na 115 florin per vierkante meter. Einan e nos ta bepaal e prijsnan. Nos ta bisa oké, den playa ta tiki mas alto, ta 150. Ke men tòg dependé un tiki di location e por Sí, aki banda kambia un ta tiki. 75, Santa Cruz ta 15, asina. Nos ta bepaal full un richting p'e. Ok. Awor mi tin un pregunta ku por ta un tiki fastioso si boso no ke kontest'é. Dale, dale, Ta dale. ok? Dale, Sí, dale, dale. sí. Javier, bin Awel, ok, ok. So tin un persona ku a bisa mi, ok, e ta interesá den kumpra un tereno erfpacht. Ya, nan tin un taksatie, no di boso, di un otro Kumpra un taksatèr. tereno ke men no tin un opstal riba dje? Oh, Pero, ok. pero ta un, lokual nan ta yama un erfpacht bieu, ke men Aha. e por kumpra i konstruí riba dje. Pero su pregunta ta esaki. Effect ku e tin ku hasi un economische overdracht, right? Ku dus atrobe p'esun ku ta skuchando ku no ta komprondé esaki, esaki ta ora bo tin un tereno erfpacht, pero e ta un akte, nan ta yama tempunan promé ku segun mi 2000 bin, 2001? 2004. 2000, 2004, sigur? sigur. 2004. Sí, In ieder sigur, geval, sí, sigur. banko ta finansiá un tereno bashí erfpacht ku e kondishon ku bo ta konstruí di biaha. Awor e persona su pregunta ta, Ta hou rekening ku effect ku paso e tin ku hasi un economische overdracht. Ku e ta somehow afektá e balor di e erfpacht pasobra e ta either mas difísil pa e por kumpr'é. Permití mi kontestá esei. Permití Aha. kontestá. So ami tambe a keda manera, that's a good question. Ma, ma, ma a yegi pasa den dje, as in, mas pregunta si no mi haña. Wak, un erfpacht bera bo no por kumpra of benta tau ta tin kaso legal mi ta kòrda e tempu ya. Laga mi bisa komo manera ke ta. Nan ta ex, entre ex politikonan di e meun partido, un ta bringa ku otro pa motibu di kompra benta di un erfpacht. Wak, e erfpacht tur kos tin di ber kiko ta skibí den e bestemming. Daar gaat het om. E ta, e ta un derecho bo ta haña, den bo akte ta skibí kiko mag i kiko no mag. Tin aktonan, nan ta yama nan erfpachtnan bieu, no ta skibí, no tin muchu kondishon den dje. Es mas, bo ta wak e aktenan ta kasi un dos pagina so. Sí, anto p'esei bo por bende nan, pasobra nan ta erfpacht bieu, nos ta yama erfpacht bieu pasobra tin un grens. E grens ta 2004, mi no ta bai elabora muchu riba esei, pero sí dor ku a bin hopi desaroyo na begin 2000 na Nort, hopi Arubiano a e tereno, Merikano ku ta gusta Aruba ke keda bin, Arubiano a bende su tereno, a bende su kas, anto a bin regla. So bo ta wak atrobe ken ta bende nos terenonan? Nos mes ta bende nos tereno. Laga nos bisa komo manera ke ta. Anto p'esei a bin regla pa stòp esei. Arubiano bo ke bo tereno, ata bo tereno pa abo biba den. Komo abo tin ku biba i no bai sinta bende ku turista. Dus einan el a bira mas streng ku e Einan a bin ku regla, anto e reglanan, un di e reglanan ta bisa ku e kas mester ta traha den tantu aña, Anto despues ku e kas ta kla, tantu aña bo mag e bendé. Komprendé? Pero pa lokual ta e e tereno Su economische balor mes, overdracht, segun mi esei nan a stòp e. Tokante economische overdracht. Dus anto e ora Ku e intencion di sigui stop e e cos aki. Pero anteriormente, dus tempo ku nan por a hasi e loophole ei ainda, e ta ta algo ku ta wòrdu meegenomen den un taxatie? Ku bo ta pensa? No, toch? No, den taxatie no. I mi no por kòrda ku mi tabata traha taxatie ku erfpacht tampoko. Sí, mi tabata, mi tabata tene kuenta ku nele, pero e ta bai a base di e balor di konstrukshon ku lo por a wòrdu hasí. Sí, esei sí. Ke men ta un taxatie di un tereno bashí ku un kas riba dje. Esei sí. Laga mi splika un rato kon nos ta yega na un prijs, un otro tipo di prijs di erfpacht. Pero esei ta ora algo wòrdu bendí. Semper na ofisina nos ta bisa e prijs di algo ta ora el a wòrdu bendí. Esei ta su prijs. Anto esei ta e punto di salida pa bo negoshá pa rebendé den futuro. Oke, kiko nos a hasi na Malmok ta ta un área hopi interesante bèrdat ku hopi hende ta bende. Ma Haña e tarea, no, no e tarea, internamente nos ta bai onderzoek kon, kuantu bal un tereno erfpacht. Oké, so, kiko nos a hasi? Nos a buska segun mi diesinku akte di notario na kadastro, òf dieskuater pa diesinku akte, den ful e strip di Malmok. Ke men diesinku propiedat nos a analisá riba nos mes. Nos a bai purba du establesé un preis pa e opstal. Riba un tereno bo tin opstal. Un opstal ta e kas, un pool, etcetera, kurá, hasta landscaping. Ki nos ta hasi? Nos ta bisa, ah, e kas ke wòrdu bendí dos miyon florin tal aña. Oké, kiko tin? Tin un kas di tantu oppervlakte. Es ta un trabou fastioso i duru. Dus, nos ta saka afó, e kas ta tantu grandi, e pool ta tantu grandi, e kurá ta tantu metro lineal, tin tantu landscape. Nos ta kohe tur e opstal, nos ta dun'é un preis. Oh, dus, un punto sinku miyon florin na kas. Komende? Anto despues nos bisa, ah, ke men a resta 500.000 florin, mo di bisa, p'e tereno anto. Si bo ko tum'e letterlijk. Juist, paso a el a wòrdu bendí pa 2 miyon, pero na kas, na edifisionan, ta 1.5 miyon florin. Ke men a keda 500.000 florin over, nos ta bisa, wèl, na unda e plaka e ta? Den e tereno. Anto e ora bo ta kohe 500.000 delen dor E oppervlakte di tereno por ta 1000 metro kuadrá, bo ta yega na 500 florin pa metro kuadrá. That's an interesting approach. Esei ta un, e ta un terugrekening pa bo saka Kon boso afó ta kiko yama e approach einan, no? The Joel's approach? No. That's a good one. Awo. No, ma, ma traha un template, pasobra mi ta un tiki experto den computer. Un tiki so. Si bo ta kòrda e guy ba di mi, el a bin ku Apple na Aruba hopi aña pasá, huntu ku Bull Chance e tempu ya, nos papia aña ochenta. P'esei e ta un experto di computer, pero esei ta bira un otro tópiko, etcetera, si. Pero bisa mi Pero si. asina ta ku ora ku nos a evalu'é, tuma traha un template. E ora den e template mi ta pone loke el a bisa, kiko e e edifisio total ta, kiko e kurá ta, e mes ta bisa, e ta bisa en kuanto e balor di tereno ta. Okay. Esei ta e úniko manera ku bo por yega. Doodweg. Ja. Y cu ta realistico segun e mercado su su prijs. Si, bo ta real estate, bo haña e cas ey pa bende, prome cos bo ta wak su estado. Despues bo ta wita cuanto biaha nan a bende. Hopi importante, cuanto biaha lo wordo bendi. Una bes bo yega eynan, bo bisa ok, ban p'e awo pa dicon e prijs di tereno ta asina halto. Anto bo ta wak un cas ban di dje. Ku ta wòrdu bendí, bo sa su oppervlakte, bo sa tur esei, bo ta gewoon kit'é for di e total, bo sa e preis, anto e preis ei bo ta pasa an pa e otro. That makes sense. Ja. Okay. Awo, awo, Joel a menshoná ti George, bo e tin hopi pregunta, homber. Sí, Tranquilo, Ami ta yega djapierno, homber. na página Tranquilo. un m'a keda aki Tempo ta di bayendo, kuater. aha, tempo ta bayendo, nos tin ku kuminsá na wrap it up tambe, pero mi Ja. tin un pregunta hopi klave. Tin hopi taxateur na Aruba Anto awor i Joel a menshoná Joel formule. Formule, si. Awor no tin un sistema ku tur e taksatornan tin tin ku hou nan mes na dje òf tur hende ta traha na mesun formule i i esaki ta lokual ku merkado ta ta papia no ta puntra. I nos mes ta make mei no tin biaha Nos ta bende un cas, e bendedor tin su taxatie caba, pero e comprador ta bisa, no, mi ke mi mesmo taxatie. Tin biaha bo tin tres taxatie, tres diferente taxateur, No, ja, tres wak, diferente ta- prijs. taxa- taxatierapport e ta keda un professional judgment. Abo como profesional ta establece i un prijs i bo ta firma p'e. E no, e no ta paso, e, e no ta algo asina cu tur taxateur ta riba mesun liña, comprende? Ami ta kere kada taxator mester por verantwoord su mes. Bo mester por splika bo mes kon bai. I laga mi splika, laga mi duna un kritika na tur mi koleganan taxator ku por ta skuchando mi awor aki. Pero antes anto hopi hopi taxator no ta splika kon nan ta yega na un prijs. Ainda mi ta wak. Te awe. Te awe mi ta un par raport nan ta bin mi dilanti mi ta mira pero kon e kolega aki a yega na su prijs. Si bo wak nos taxatierapport bo por husga nos. Bo bo por bira e judge. Bo por bisa, ey, pero Joel a bruha den e oppervlakte. E no ta shen meter, e ta shen i dos. Ja. Dus mi kas bal mas. Sí, sí, sí. Komende? Anto Sí, p'esei. aunke ta 10.000. Juist, bo sa, aunke Sí. ta un kruimeltje, Sí. pero nos ta hopi democratico den esei. Anto tin hopi taxateur ta tin miedo segun mi. Nan no ta laga, nan no ta mustra nan formule kon nan a yega na un prijs. Tin varios di Sí, nan ku, sí. varios di nan ku ta usando nos sistema na nan manera. Mi ta bisa nan semper, wak, tanten bo konsensia por karg'é loke bo ta pone i bo sigui e liñanan di un taksateur, di ta hasi taksasi, bo ta un taksateur. Un ta paso bo ta skibi ñe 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 ñe, esei ta e prijs. No. Sí, sí, sí. Pero esei ta ko, a nos Con ta, bonita logo. nos, nos oficina ta usando un guideline. Yeah. E guideline ei ta di e Appraisal Institute ku mi tata a sigui un kurso di hopi tempu pasá riba dje. Sigur. I ku no ta kleine bladzijde no, ta kuenti kuantu? Ocho buki, mane Ocho ocho buki. Bijbel Wow. ku ta e ta e ta hasta ku un storia kon nan ta duna un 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 ku yama perla òf un holoshi, kristal, dikon nan tin un preis. Asina ei diep nan ta bai pa siña splika bo kon bo ta yega na un Pa bo preis di algu, comprende, Sí. pa bo komprende e esensia, no? Pa bo haña bukinan kumpra AI, Nan ta hasi un review. Nan manda mi informashon, nan review mi, a base di esei mi ta outorisá pa kumpra buki na AI, Appraiser Institute. E ke otro AI, no? Otro Appraisal AI. Institute. Ah, ok, p'esei mi ta mane. Sí. No, no AI. AI, AI, No ok. artificial Sí, sí, intelligence. Sí, sí, ok, ok, Sí, ok, sí, sí, got Sí, it, pero- got it. Esei Pero ta e- importante di dje. Pero en realidad ta si, nos tur taxateur na Aruba, toch wel, nos ta usando cost approach. Anto pa negoshi, atrobe mi tata menshoná awor, un di tres metodonan ta income approach, ke men bo bo edifisio ta generando tanto plaka pa luna, a base di esei nos ta hasi un berekening ku un capitalization rate, esei ta algo accountancy, pero anto einan bo ta yega na un evaluashon di prijs. Tin un kos ei, no? E income approach ta basá di bo administrashon. Bo jaarinkomen legal. Dus e ora nan mester entrega un jaarrekening of un Normalmente profit and mi ta loss statement? normalmente mi ta pidi un jaarrekening, Licensed, claro. So abo por yena, abo por yena kiko bo kia. Si, si, si. Pero mi kier sa si ta berdaderamente bo hañ'ele. Pero bo sta pidi ora un declaracion di entrada mes? Claro. Si, pasobra nos mester comprende, por ehempel, bo por tin un shopping mall, no? Anto bo kier usa income approach, bo tin binti, bo tin binti units, ok, mi mester sa precies, comprende? Pa nos ta habri Riba e cu mesmo otro, mi liña, mester sa, si. ok, cuanto bo tin bo entrada ta pa luna. Anto nos ta pidi un documento oficial, mi kier algo di account pa mi wak. No, no cu mi ta bisa cu e cliente ta bisa e berdad na mitad, pero mi kier algo cu mi por para p'e. Dicon? Pasobra e documento ey no ta, nos ta sluiten bij den taxatie. Un Pa e cos banco por wak, no? Un cos importante, wetando pa ora bo ta trahando di income approach, anto bo tin un reduction tambe, caminda cu mi ta bisa bo, ok, na mi un version di un proyeccion di cuanto e cos ki lo costa aki cinco aña. Be, anto einanan contra loke e ta duna mi den su administracion, mi ta valuel, anto mi bisa, ok, bo, bo, bo proyecto ta bal placa. Mi a yega haña den un caso caminda cu nan review mi. Mi di, hues a bira puntra mi, bo ta mantene bo palabra? Mi di, si, mi ta mantene mi palabra. Maske mi perde cas of no, mi ta mantene mi palabra. Despues e mericano bin bisa, si, pero con bo ta bisa cu bo edificio no ta bal placa? Mi a bisa nan, no, si bosonan ta review mi, ta pasobra boso hotel of e lugar of e hospital cu mi ta haciendo no ta bal placa. Pero si Mi, mi bo ta, no ke mi ke, paga. mi ke jump un rato den e, e, e punto ei. Mi tata ta papiando di un proyecto hopi, Millonario. no, hopi grandi. Sí. Dus cu mester bai, e ta, e tawat un caso den corte Sí, caba. sí, mi ta probando di comprende. Sí, pero nos no por duna informacion riba No, dje. mi ta E ta, e ta, comprende, e mi ta ta private. comprende. Na, mi kier a Pero, puntra un co ei, sí, pero pero mi no. kico No, ta no, no. pasa, e, e abogadonan, Sí. so e ta un compania di Merca versus Aruba. Pa Yeah. mi splica. Ja. Pero Comprende? pa, pa, pa mi djis comprende e concepto, dus nan no tabata contento cu e balor di taxatie. No, Of nan no ta, eh, based on e income mi cu nan mes a duna, in a way. Mi ta explica bo despues di Ok, ta bon. kico ta, Mi ta pero djis mi comprende bo pero kico ta posicion, pasa, e, e posi pakico, um, a, a pone bo den e posicion ei. No, e discusion ei di e caso in particular ta, dus, em, e nos cliente a invita nos pa nos traha un taxatierapport, anto pa yega na un prijs. Anto claro, e partido mericano no tawata kier acepta cu e prijs ta mas halto, pa motibonan cu mi no por bisa awo. Pero, kico nan a purba di haci ta desbarata nos taxatierapport, bisa cu nos no ta taxateur, nos no tin licencia, nos no tin kico, etcetera, no? Paso nan no por a contradeci nos taxatierapport. Dus nan a gewoon bai na e banda di credibilidad ora. Sí, nan bai banda. Pero ya, aki mi por bisa, ey, mi a grado na TU Delft na, mi tin un master degree, mi tin real estate management and housing den background. E ora, e koning mi mester a skibi un karta pa mustra ku nos, ami, mi tata ku ta beëdig kaba ku ervaring, ku sí nos rapport ta sustain. Komo di, anto ku nos por, nos por debati riba un nivel halto. En todo caso, e partidonan a yega na otro sí pa anto. Dus nan sign ku. Sí, dus. Sí, bo mester ora ta pasa bai laga nos, mane nada. No, pero hopi interesante si i danki pa ta habri ku nos pa a splika esei tambe, no? Korekto. Unda nan por haya kontakto ku bosnan? Bon, nos tin nos ofisina ta na Ponton, patras di Lumi. Lumi ta unda ta tabata iStore Aruba, di e lugar di Apple. Awor ki tambe den e strip mall bo tin e pizzeria, Pizza Italia, tambe ta haciendo propaganda pa nan. Cu ta un bon pizza by the way, dushi. En todo caso tin hopi bon pizza na Aruba, pero patras na nos oficina ta Ponton 67B, na unit uno. Numero di telefon ta 588 6248. Bo por haya nos riba Facebook tambe, nos tin un Facebook page Cast Architecture. Bo por punta semper pa Joel of Milo. Nos tin nos colega Frido tambe cu ta atende, e ta manage e taxatieafdeling pa nos, paso e ta un trabou administrativo hopi halto, hopi documento pa genera, pintamento, saca potret, e ta documente. Dus nos ta ey pa duna un servicio, un conseho, please tur hende, radio Nos ta oyente. duna tambe e haci controle. Si, si, bank controle. Laga di banco E faseringan nos ta haci controle pa banconan. Si, mi mi ke duna un conseho si na tur radio oyente, tur real estate, tur hende cu ta den desaroyo. Anto e conseho aki lo duna ami peace of mind paso mi ta haya yamada constantemente di abogadonan cu ta defendiendo partidonan, bisiñanan cu ta pleitando cu otro. Alright, anto mi ta mi ta conseha tur hende ora prome cu boso cumpra un propiedad laga un landmeter pone e penchinan na boso cura. Pa boso komprondé di ken e kurá ta. So tin hende ta biba 30, 40 aña largu keriendo ku e kurá ta di nan. Nan ta bisa, sí, pero mi tata a traha e kurá. Bèrdat, pero kosnan ta pasa. Por ta kontratista hasi un fout. Kosnan por pasa. Anto djis pa bo evitá dolor di kabesnan, Pone e bènchinan. nos ta yega i pasa tambe mitá di pool ta traha pafó di kas, mitá di palapa ta traha pafó di kas. Pone boso pènchinan, hasi un òndersuk promé i tambe chèk ROPV. Tin hopi limitashon awendia ku ROPV. Kòrda esei, hopi importante. Si bo nos por duna boso konseho na tur hende ku mester, yama nos kualke kos. Bon? Ok, Thank perfect. you. Danki, danki, danki. Sigur ku si. Danki. Danki. Thank you, guys. Thank you. Jennifer, Have fun. danki tambe Danki na bo pa tambe. kompañá mi un biaha mas ku nos tin nos invitadonan. Keda pendiente pasobra otro siman nos tin mas informashon pa boso. I esaki ta ta un otro edishon di The Market Talks.